Pamit deh, dipeluk sama pohon beringin. Kenapa, Pak RT? Hukum orang berhutang kalau sudah mampu harus cepat dibayar kan? Iya sih, bener. Terus? Ada yang punya duit cepet nih. Terus teh maksudnya? Ente jangan pura-pura lupa ente. Minggu lalu ente pinjam duit aneh. Bakal modal cepet. Balikin sekarang cepet. Jangan teh, kan baru dikasih, bukan hasil dagangan ini. Cepat balikin atau kuping ente aneh kecek nih. Jangan teh, yang kemarin aja udah budek setengah, masa sekarang budek lagi satu. Makanya bayar cepet. Ya teh. Nah, gini kan enak. Oke, makasih semuanya ya. Saya pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Ahong, ada lagi nggak Bang? Itu mah namanya belum beruntung. Udah, aneh mau pamit dulu, mau berenang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, pasang spion apa? Biar lihat di belakang ada apaan. Hai, gimana dong? Ya udah Bang, ikhlasin aja. Yang penting sekarang Abang dagangnya makin bagus lagi. Ya udah ya. Aneh pengen balik dulu, aneh jadi kepikiran sama kucing aneh tuh. Kucing aneh aja sampai ketiduran di sini, Bang. Kasihan, Bang. Ya udah ya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Gimana ya, mana baru gue dapat udah dipinta sama Pak RT. Aduh, jajanan juga masih sepi banget. Aduh, ini juga aduh. Ya, uang saya mana ini? Aduh. Uang inyong mana?